America ka lawm Matupite khat, papi khat, ka pawlpi mi ahi ngei khat, ka tai ek khat om ahi ve. Pawlpi lian panin ah pawlpi upa ut manin taikhia in ah, mi inn thum bek tawh pawlpi kipan. Hong sam, an neng sam, an bel ne sam. Pawl a tai pen pawlpi lian a a om lai leh a om lo pek a kikhaina. Pawlpi lian a om leh om lote i tate a kibang lo. Amah tai pai in ah upa ngah, tua pen thupi mah. Ahi a thupi pen a tate a dingin ah Sunday school om nawn lo ahih man a tate sum ahi. Ute naute, pawl kikhen a, pawl tawmcik bek a om pen a pawl thu in bel gen nuam keng ei. I tate khual kul ei, ute naute. Jordan gungal na kai theih nangin ah, Pasian kamciam na kai theih nangin ah, pawlpi upa i ut a, pastor i ut le pen pawlpi sung buai kul lopi, ya gam mial mah lam pai leu ciah lulu a uk a thah kingai lo maw? Kei bang gam mial ka pai lai a uk ka thah ngah, a ke a uk ka thah zong ngah. Mun biada la hi, a miu tam hi a uk ka thah la hi a. Ka za tam lua lu nge a uk ka thah. Kita tum kul le kei man tum, tua hun lai pen au len dan mi maw, meipi hi in ah, meipi tawi la bu teng kua, kita khat kua. Kei pen na khempeuh kei ciang a ka za lian mahmah mah hi. Amen. Za lian na dih le gam mial pai lecin kua man tu kente o ka thai lian. O khon ya de.